No tere! Täna Karele majandan Mari. Täna hakkame tegema ettevalmistusi talveks ja ühtlasi teeme ära ka hoolduse. Väga tugev sissejuhatus. Isegi Karel ei saa vahepeal sellega hakkama. Aga vastab tõele, et näitame siis tänases episoodis. Kas õpluke väike Mari saab iseseisvalt autohooldusega hakkama, kui teda juhendab professionaal? Ja tegelikult neid professionaale tuleb siia garaaži juurdegi. Võib-olla Magnus ja kõik. Et sul on kari mehi, kes targutavad ja sa pead ise kõigega hakkama saama. Lebo. Lebo, jah? Taskus on? Sellega ma hakkan kohe veakoode lugema. Mis asi see on? Tead? See on OBD11. See on drifti oma, see on meie oma, et see ära ei kaoks. Ilus punane. Mis te selle OBD11-ga teha saate? Sellega saab väga palju toredaid asju teha, sellega saab auto panna igasuguseid toredaid asju tegema, näiteks blinkima ja häält muuta ja kasulikke asju ka kindlasti. Auto ütles, et aku hakkab tühjaks saama, kui kõik asjad blingivad. Nii, et siis tuli toimetada, aga tead, ta isegi 7 asja tahab üle kontrollida. Mis sa ütlesid, et sul ei ole ühtegi veakoodi? Muidugi, sest ta ei öelnud mulle midagi. Nii vajuta peale sinna, siis saad teada, mis need on. Nii. Mootoris on üks viga. Oh no. Nii, teeme lahti selle siis. Vaatame. Bank 1 sensor 2. Internal resistance too high. Okei, pärast peab guugeldama, mis see on. Misegi sina ei tea? See on lambda anduriga seotud meil. Okei. Nii, läheme tagasi siis. Nii tagasi. Vaata, kus veel on punased. Transmission. Brakes. Pidurid on kätki sul. Kes neid parandas viimati? Ma olen süüdi või? Nostalgi, remonti naudi on selle asja nimi. Kurat, naudi ei ole saanud ka paika supporteid niimoodi, et need ei hakkaks lekkima või? Katki lähevad kõik, näete, ei ole Eestis auto olnud, on ju. Aga ikka näed, vesi teeb ikka oma töö. Roosterant on peal ja klots on vahetatud ja lükatud see randi peale, siis ta jääb kinni, pidurid jäävad peale. Näed, tagapidurid said uueks. Isegi valge särgiga tegin, näete, ma isegi ei ole mustaks saan. See on aastate pikkune kogemus. Aga see Audi, see ei väsi üllatamast, on ju. Kui nüüd tagarattad veerevad ilusti, pidurid enam peale ei jää, et supporti kolvid saavad liikuda, siis panen meie auto käima ja tema ütleb mulle, et battery no function, ei, alternator not functioning. Red kiri on ees. Mis see tähendab, Magnus? On katki. Magnus on isegi siia tulnud. Sa kujutad ette, Mari, palju Magnuse tund veel on võrreldes minu tunniga või? Sa pead 2 meele maksma hakkama. Mul on ületunnid ka, vaata. Ületunnid, punane päev, kõik jutud. See ei ole enam mehaanik ei küsi 500 eurot. Siin hakkab ju 5000 minema. Nii et ma ei tea, me siis kiirelt võtame selle keneka maha, et selle jaoks tuleb ära võtta see põhjakatte ja kondipump oma eest ära võtta ja siis saab kenek alla lasta. Ja kenekal saab ära võtta selle, seda kutsutakse pingeregulaatoriks. See käib siin niimoodi, küljes poltidega, siin on kate veel peal. See käib ära, siis võtad selle ära, siis vaatad, et need oleks korras, Magnus tegi juba puhtaks ja siin sees. Kas ta suumib või suumi, siin peaks olema pulgad. Pulkasid nietu. Kenekal on kõht nii tühi olnud, et ta on pulgad ära söönud. Siuke tüüpine asi, mis juhtub. Ja nüüd me räägime automaailma pahupoolest jälle või, Magnus, Võib rääkida küll, jah. Mina võtan siis, kui sa võtad VIN-koodiga auto lahti on ju varuosa katalogi, sa saad keneka originaalkoodi seal, see on see 404C bla bla bla. Siis ta ütleb, pingeregulaatorit selle autole eraldi vahetada ei saa, osta uus kenekas. Eraldi tükki ei anna. No mis ta ei anna tükki eraldi? Mul on olemas see tükki, kuidas ma seda eraldi ei saa osta? Aga autokataloogid on niisugused peened vigurvändad, vaata. Kui sa võtad, siin on vaata hästi palju koode, kui sa võtad järgmise koodi, siis sa saad Valeo enda keneka koodi. See on Valeo kenekas, mida toodetakse siis teha selle sinna Volkswageni. Ja selle koodiga leiab igasuguseid pingeregulaatorid. Viska ühte, võta teist ja kolmandat, on ju. Ja siis ongi tegelikult pingeregulaatori peale enda peale on ka see sinise märgiga siin kood ja kui selle sisse Google'isse lööd, tuleb ka igasuguseid samasuguseid sarnaseid vastetükke.
nii et sa pead olema ikkagi kõva Sherlock Holmes, kui sa tahad autot odavalt remontida, sellepärast, et uus kenekas, no isegi leiab odavalt B-osasid 120 eurot, 150 eurot ja nii edasi, aga pingeregulaator on ikkagi 30 eurot. No. Vahe on sees ju. Ja originaal on üldse vapsi 4-5 sotti maksab kenekas. Kui siin midagi kallime, ja pingeregulaator annab ka tegelikult mitu tükki siia, aga see peab tähelepanek olema, et need on kõik erinevad, kas on 1 klemmi, 2 klemmi ja alati samasugused ei sobida, kuna siin sees on ka omaette tarkus, mis selle kenekaga sobib selle autole. Et kui mingi suvak ostad, läheb külge, kõik on nagu okei, aga auto öödagi mütsi aru ei saa, et mis tal on või kes tal siin küljes on. Ja et auto aju suudab ise ka reguleerida seda palju siis kenekas laadima peaks vastavat tarbimisele. Jah. Aga me vist leidsime uue tüki, nii et läheb tellimusse. Vedas, Mari, ei pea 400 eurost kenekat ostma. Lihtsalt sul nii targalt mehed ja mehaanikud siin. Ma olen viimased mingi tund aega jebinud Audi A3 MMI-ga. Internetis pole ühtegi tutorialit. Ma mõtlesin, et see on easy fix, et ma ei viitsi isegi filmima hakata seda, kuidas see Coca-Colast nuppude puhastamine käib, sellepärast, et keegi on siia Coca-Colat ajanud niimoodi, et kõik kohad kleepuvad. Raske on koos naisega tööd teha. Selle jaoks tuleb kangemaid vahendeid kasutada. Ega ma arvan, et päeva lõpuks ma pean ise ka siit lonksu võtma. See nuppude pesu siis tuleb teha viinaga või mingi asjaga, mis, kui sa väga palju keemiat kasutad kanget, siis need nupu embleemid ja asjad võivad siin sulama hakata. Aga vana ja rahvatarkus ütleb, et viinasokid, see teeb kõik korda. Nii et tuleb nuppudega mängida, viinaga üle kallata, nühkida hambaharjaga kõik puhtaks ja siis kokku tagasi panna, näed, ei ole kõige puhtam see viin enam siin. See ikka normaalne köti on, see on peaaegu Coca-Cola kokteil. Tahad lonksu? Perepäev garaažis. Trükkplaat väga siin agressiivselt ei soovita nühkida, muidu võib pahandus tulla. Et ei tööta, klõps kinni ja nüüd saab juba klaverit mängida. Kõik nupud töötavad, uskumatu. Tire pressure. Monitor system, sellega on sul kogu aeg häda. Näed, ütlesid prügikasti nupu kusta viga ära. Näed, auto läheb ise korda niimoodi. Ja lihtne, jah. Air conditioning. Mari loeb oma veakoodid kõik ära, neid, tal on 7 tükki neid oma värske auto kohta, mis ta on siin ostnud. Mis veel põnevat leidsid, et kustutab vigasid. Ja kohe vaatame siis selliseid võimalusi veel, mida OPD11 pakub, et service on ka vaja sul ära nullida. Ta ütleb, et 6 päeva pärast on vaja õli vahetada. Nii, vead on kustutatud, järgmiseks inspectioni nullimine. Nii, kuidas see käib? Kus saad hakkama? Vaata, siit saad valida ka asju, see ripp null lahti. 365 päeva paned ikkagi endal õli vahetuseks. Nii, hoia. Iga aasta vahetad õli, aastas korra. Ei sõida long life'i. Nii, tagasi. Ja päkki. Vaata, mis seal veel on. Siin oli veel allpool mingid asju. Engine oil time. Seda sa tegid vist? Ei taha seda ei teinud, mine veel. Oil change service distance pane ka. Kilometraas on ka vaja panna. Nii. Kas 30 000 või vähem? No sina 15 000 sõidad, rohkem ei sõida. Olgu. Nii, tehtud. Põhimõtteliselt OBD11-ga näete, naiste rahvast saab ka hakkama serviste nullimisega, veakoodide lugemisega ja lähme vaatame neid huvitavaid äppe ka, et ta tahab auto teeks siin igasuguseid asju jälle. Et eelmine kord ma panin tal auto piiksuma, et uksed lukku kinni lahti tehes, ta teeb helisignaali. See sulle ei meeldi või? See võtab liiga palju tähelepanu. Inimesed vaatavad. Kõik vaatavad. Nii et äppide alt lähme võtame selle võimaluse ka maha. Kes tahab kasutada OBD11-it, kasutage Vampiro sooduskoodi, mida te näete siin ekraani peal, lingid leiab kõik alt ja töötab see enam ainult vaagautodel, siis autode nimekirjade leiate, kus see töötab ka kodulehelt. Et BMW grupp on ka väga tugevalt esindatud, kus saab igasugust pulli teha ja veakoode muidugi saab kõigil autodel lugeda, aga neid lisa-future'id saab teha teatud automarkidel, nii et vaadake kodulehe pealt kindlasti järgi. Mis asja, ühe käega või? Vabalt. See on imelihtne. Ma olen siin korraldab pesa teinud. Nii, õige hoolduse käigus tuleb kapoti alt liigsetest kohtadest eemaldada puulehed, sellepärast muidu läheb klaas uduseks ja tekib niiskus siia, võetakse niiskut õhku siit salongi. Kindlad ei saa või?
Tahaks küll. Ja seal on kummihinda toimus. Roosad pole. Roosasid ei ole meil. No. Mustad või sinised on. Aga su hooldusasjad on siin siis. Aha. Õli on vaja vahetada, Gulfi õli paneme. Kus Gulfi õli tuleb, tead või? Gulfist. Gulfist või? Uues parts. Väga õige. Kas seal ka vampiire sooduskoht? Muidu jah. Filtri vahetame. Õpib kiiresti. Küünlad vahetame ära, filtri vahetame ära, õli vahetame ära, salongi filtri vahetame ära, mootori õhufiltri vahetame ära ja kojamehed paneme sulle. Tähendab, sina paned kõik need asjad. Nii et kell on 12, ma arvan, tuleb päris pikk päev. Tavaliselt siuke hooldus võiks kesta siuke 3-4 tundi maksimaalselt koos rataste vahetusega ja kõige suure kontrolliga. Vaatame, mitu tundi meil läheb siin. Ma olen istun sinna chill-nurka maa, et kui midagi on, siis õike. Jah, davai, näeme. Siit me nüüd võtame siin põhjakatte ära kõigepealt. Ma arvan, et me võtame selle. Aga siin on üldse puudu. Tegelikult siin peaks ka olema. Jällegi ei tea.
jätsin tilgakese siia sisse ka, et tuleb auto käima panna, vaadata, kas on kõik tipp-topp ja kas on vaja juurde panna. Saab proovida, kas auto läheb käima. Ja auto nüüd töötas mõnikümmend sekundit ja nüüd saab siis vaadata õlitaset uuesti. Jah, täitsa õigele maale. Kui see kõik on tehtud, siis tuleb panna siia ka meeldetuletus, mida sa ja mis ajal oled teinud. Mis mootori see läks, oli see. Vahetatud sai õlifilter, õhufilter ja salongifilter. Kütusefiltrit sellel Audil näiteks ei olegi. Auto käivitamise järgselt tuleb siis vaadata ka, ega kuskil leked ei ole. Siin ei paista. Ja filtri ümber ka ei ole. Hästi tehtud. Siin ka ei ole. Ja nüüd tuleb põhjakatte alla tagasi minna. Aga mul on siin loomaaed. See käis nii pidi. Ja see käis siia vahel. Kolm tükki veel ja ongi valmis. Järgmisena rehvirõhud, et minu auto peal ei ole kusagil kirjas ei kütuseluugi ega ukse peal. Seda, et palju sinna sisse läheb, siis tuleb guugeldada. Ja mina panen 2,4. Praegu on 2,1. Paneme siis 2,4. Täpselt. Osadel autodel käib siis 110 Newton-meetrit, et palju minu omal läheb, seda tuleb jällegi guugeldada. 115 guugeldasin. Ja nüüd kontrollime üle, et kõik puldid oleksid ilusti kinni. Ja nüüd ta peab minema roheliseks. Väga hea. Nii. Kuna talv on tulemas, siis tuleb ka klaasipesuvedelik välja vahetada suvisest talvisest. Kapoti alt on kõik. Nüüd hakkame kojamehi vahetama. Kojameeste vahetamisel on väga oluline see, et esikloosi ära ei lõhuks, et siis peab olema hästi ettevaatlik. Oih, minna seega. Tuleb lihtsalt. Nii, ja selle peab hästi õrnalt laskma siia klaasi vastu. Järgmisena salongifilter.
et see peaks nüüd olema siin pardakas või siis siin all. Ma peangi teda otsima nüüd. Tuli. Nii. No, siin nooled näitavad, mis pidi see käib. Ups, peab panema jubinad tagasi. Nii, asjad tagasi ja sellega ongi hooldus tehtud. Karel, lähme koju. Valmis sai? Valmis sai? Lähme koju. Juba või? Muidugi. Nii kiiresti? Just. Ja teie pange ikka like, subscribe ja näeme järgmine kord. Kurat, lihtne päev oli täna.